3 jours de Christophe Colomb, en quarantaine. En Europe, espérez. Plus d'espoir? 3 jours, leur dit Colomb, et je vous donne un monde. Et son doigt le montrait, et son œil, pour le voir, perçait de l'horizon l'immensité profonde. Il marche. Et des 3 jours, le premier jour à lui. Il marche, et l'horizon recule devant lui. Il marche, et le jour baisse. Avec l'azur de l'onde, l'azur d'un ciel sans bornes, ses yeux se confondent. Il marche encore, et toujours. Et la sonde plonge et replonge en vain dans une mer sans fond. Et pilote en silence, appuyé tristement sur la barre qui crie au milieu des ténèbres, écoute dérouler le sourd mugissement et des mâts fatigués les craquements funèbres. Les astres de l'Europe ont disparu des cieux. L'ardente croix du sud épouvante ses yeux. Enfin l'aube tendue et trop lente à paraître, blanchit le pavillon de sa douce clarté. Colomb, voici le jour. Le jour vient de renaître. Le jour. Et que vois-tu? Je vois l'immensité. Qu'importe. Il est tranquille. Ah. L'avez-vous pensé? Une main sur son cœur, si sa gloire vous tente, comptez les battements de ce cœur oppressé, qui s'élève et retombe et languit dans l'attente. Ce cœur qui, tour à tour brûlant et sans chaleur, se gonfle de plaisir, se brise de douleur. Vous comprendrez alors que durant ces journées, il vivait, pour souffrir, des siècles par moment. Vous direz, ces 3 jours dévorent des années, et sa gloire est trop chère au prix de ses tourments. Ah, qui peindra jamais cet ennui dévorant, ces extases d'espoir, ces fureurs solitaires d'un grand homme ignoré qui lui seul se comprend. Fou sublime, insulté par des sages vulgaires, tu le fus, Galilée. Mère, infortuné, à quel horrible effort n'es-tu pas condamné, quand, pâle et d'une voix que la douleur altère, tu déments tes travaux, ta raison et tes sens, le soleil qui t'écoute et la terre que tu sens se mouvoir sous tes pieds frémissants. Le second jour a fui. Que fait Colomb? Il dort. La fatigue l'accable, et dans l'ombre on conspire. Périra-t-il? On voit la mort. Il triomphe demain, par jeu. Il expire. Les ingrats, quoi. Demain, il aura pour tombeau les mers où son audace ouvre un chemin nouveau. Peut-être demain leurs flots impitoyables, le poussant vers ces bords que cherchait son regard, les lui feront toucher, en roulant sur les sables. L'aventurier Colomb, grand homme un jour plus tard. Il rêve, comme un voile étendu sur les mers. L'horizon qui les borne, ses yeux se déchirent, et ce monde nouveau qui manque à l'univers, de ses regards ardents il l'embrasse. Il l'admire. Qu'il est beau, qu'il effraie ce monde vierge encore. L'or brille sur ses fruits, ses eaux roulent de l'or. Déjà, plein d'une ivresse inconnue et profonde, tu t'écriais, Colomb, cette terre est mon bien. Mais une voix s'élève. Elle a nommé ce monde. Ô douleur, et d'un nom qui n'était pas le tien. Regarde, et vois-tu le foudre dans les mains? Vois-tu ces Espagnols altérés de carnage, effacés en courant du nombre des humains, le peuple désarmé qui couvre ce rivage? Vois les palais en feu, les temples s'écroulants, le cacique étendu sur ce brasier brûlant. Vois le saint crucifix dont un prêtre inflexible menace les vaincus au sortir du combat, s'élever dans ses mains plus sanglants, plus terribles que le glaive espagnol dans les mains du soldat. La terre s'est émue, elle s'ouvre, descend. Les peuples engloutis dans ces gouffres respirent, captifs privés du jour, dont les bras languissants tombent lassés sur l'or des rochers qu'ils déchirent. Cadavres animés, poussant des cris confus,
vers ce divin soleil qu'ils ne reverront plus, s'agitant, se heurtant dans ces vapeurs impures, pour fuir par le travail le fouet qui les poursuit, et qu'une longue mort traîne dans les tortures. Cette nuit d'horreur à l'éternelle nuit. Cet or, fruit douloureux de leur captivité, par le crime obtenu pour enfanter le crime, va servir d'un tyran la sombre cruauté et peser sur le joug des sujets qui l'oppriment. Pour corrompre un ministre, enrichir un flatteur, payer l'injuste arrêt d'un noir inquisiteur, par son chemin honteux du trésor d'un seul homme, il s'échappe. Et, passant de bourreau en bourreau, va s'engloutir enfin dans le trésor de Rome, qui leur vend ses pardons au bord de leur tombeau. De l'or, tout pour de l'or. Les peuples débordés, dont ce monde éveille à l'avarice endormie, répandent dans ces champs de leur foule inondée l'écume des humains que l'Europe a vomi. Toi seul l'as dévasté, ce continent désert, que tu semblais créer quand tu l'as découvert, et des monceaux de cendres entassés sur la rive, des gouffres souterrains où l'on meurt lentement, des ossements blanchis, sort une voix plaintive qui pousse vers toi seul un long gémissement. Par son rêve oppressé, Colomb, les bras tendus, de sa couche brûlante écartait cette image. Elle décroît, s'efface, et ses traits confondus se dissipent dans l'air comme un léger nuage. Tout change. Il voit au nord un empire naissant, sortir de ses débris fécondés par le sang. Ses enfants prémissent armes, aux cris de guerre, du choc dont le tranchant sillonna leur guéret, et du fer créateur qui dans leurs mains naguère, transformé en cité de sauvages forêts. Ils ont crié victoire. Ils montrent Washington, et Colomb reconnaît le héros véritable. Ô vieux Cincinnatus, inflexible Caton, votre antique vertu n'est donc pas une fable. Il a fait concevoir nos cœurs corrompus, cette étrange grandeur qu'il ne comprenait plus. Un sage auprès de lui dans le conseil prend place, et, non moins révéré sous des traits différents, il gouverne, il découvre, et par sa double audace, ravit la foudre aux cieux et le sceptre au tyran. Mais pourquoi ce concours, ces transports, ces clameurs? Quel monarque ou quel dieu sur ce bord va descendre? Un guerrier citoyen foule en versant des pleurs, le seul républicain que jeune il vint défendre. De respect et d'amour il marche environné, aux genoux d'un seul homme un peuple est prosterné. Mais l'hôte bien-aimé, debout sur ce rivage, pour la liberté sainte a toujours combattu, et le peuple incliné dont il reçoit l'hommage ne s'est jamais courbé que devant la vertu. Ah, combien cet empire a pris un noble essor depuis les jours sanglants de sa virile enfance, quel avenir l'attend il se révèle encore dans la maturité de son adolescence. Ne cherchant de laurier que ceux qu'il doit cueillir, incorruptible et juste, il grandit sans vieillir, se joue avec les mers qu'il couvre de ses voiles, et montre, en souriant, au léopard banni, son pavillon, d'azur, ou 2 fois 12 étoiles, son emblème flottant de ses peuples unis. L'héroïque leçon qu'il offre aux opprimés, sous les feux du midi, produit l'indépendance. D'autres républicains, contre l'Espagne armée, en nommant Bolivar, chantent leur délivrance. Tel un jeune palmier, pour féconder ses sœurs, fleurit et livre au vent ses parfums voyageurs. Tel ce naissant empire, l'exemple qu'il donne, répand autour de lui comme un parfum sacré, qui vers les bords voisins s'exhale et les couronne, des immortelles fleurs dont lui-même est paré. Ô liberté, dit-il, sors de ce doux sommeil, qu'à l'ombre de mes lois tu goûtes sur ces rives, et que pour s'affranchir l'Europe à ton réveil secoue, en m'appelant, ses mains longtemps captives. Le regard de tes yeux réchauffe ces cœurs froids, engourdis sous un joug dont ils aiment le poids. De tout pouvoir injuste éternel ennemi, va donc, fille du ciel, va par-delà les mers, va, toi qu'ils croyaient morte et qui n'est qu'endormie, briser les fers rouillés de leur vieil univers. Colomb se ranimait à cette noble voix,
s'écria-t-on. Terre, terre. Il s'éveille. Il court. Oui, la voilà. C'est elle. Tu la vois. La terre. Ô doux spectacle. Ô transport. Ô merveille. Ô généreux sanglot qu'il ne peut retenir. Que dira Ferdinand, l'Europe, l'avenir? Il la donne à son roi. Cette terre féconde. Son roi va le payer des maux qu'il a souffert. Des trésors, des honneurs en échange d'un monde. Un trône, c'était peu. Que reçut-il? Des fers.